Rizal pung kaka ada cuti. Oh, Rustam yang dari Jayapura nih? Iyo. Sapa tuh di mana, e? Husni. Husni yang mana, e? Husni dulu Poloboro tuh. Pemain badminton bagus. Dulu di BI, satpam. Bahkan jadi pegawai di BI. Iya, su jadi pegawai. Di Jakarta su di. Su di terakhir itu beta dengar di Sulawesi Tenggara. Dia jadi pegawai. Dia termasuk orang mau. Maksudnya dulu orang mau jadi satpam itu kan malu-malu hati to. Tapi dia alhamdulillah. Iya, dia kaweng deng ana Waihaong to. Beta seng tau. Iya. Kalo ini paleng bagus saminggu dua sampe tiga kali. Kalo sakali talalu. Sakali seng bae. Dua kali paleng bagus juga. Siapa ini? Kemarin katong maeng. Apa ini? Hadiah, kita kalau sempat. Ada jual itu, e? Ada. Tapi gitu. Dia tar licin. Tapi seng jual anu, itu Yonex yang jual satu gulung, dia harga 1 juta lebih. Satu gulung begini. Nanti kalo katong mo pasang, buka, buka, buka. Iya, iya, iya. Biasa. Kalo di Jawa bagus sih, katong tinggal minta. Orang kaya banyak. Ini beta baru dapa kasi sepatu deng ini, Bos. Dari mana? Dari beta pung bos. Oh. Antua maeng badminton lai. Kalo di Jawa sana. Kontraktor to, beta kasi sepatu, kaos kaki, raket, baju-baju. Kalo beta baju ni, dolo beta di Kalimantan, beta dapa banya. Karna tiap kali pi Jakarta bali deng bos, seng mungkin katong seng dapa to. Kalo dong bali ampa, katong dapa ampa lai. Kalo ini dong mo bali raket, bali baju, bali di Senayan. Iyo, Ami ada jua ni, Ami ada. Nah, dia memang kalo bali raket ini. Tapi jang harap di itu, 43. 43. Dong bilang bali susah, bali yang pemain punya to. Indonesia Open. Kalo ente dong pi, kalo kas tau beta, beta kasi bicara deng Aca. Orang di dalam tu, apa? Orang Arab, dia masuk nasional. Masuk. Maeng badminton dua kali hari, maeng tenis pagi. Akhirnya dia Bulog. apa jua. Seng bilang sama, sama roti ayam. Sanang orang tua dong main semangat. Beta pung bola su abis e. Kalo kita tau beta bawa. Beta suruh beta pung ana isi. Iyo, iyo. Iyo, keren, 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 keren deh. Out. Out. 12-13. 13 sama. Cuma, katong pasti dapa, katong pusing bola pada bagini. Barang lapangan terlalu luas, berapa lapangan? Sewa. Satu berapa? Sewa berapa menit? 1 jam. 1 jam, 1 juta. Kalo di Ragunan terakhir 1 jam 30. Iya, 1 jam. Oh, pernah main di Ragunan? Ya, Ragunan yang mana Kompleks Terem? Kan ada satu di sana, yang sebelah kiri. Yang sebelah kiri? Iya, ada. Yang lewat pasar, pasar lama sebelah kiri. Ini dalam Ragunan. Dalam. Di gedung olahraganya. Kan ada satu di sini. Sebelah kiri, ya? Iya, sebelah kiri ini papang to. Ada yang Iya, itu dia. Iya. Bumbu rame. Beta seng maeng, beta nonton-nonton. Beta katong pernah maeng di Senayan, ada orang, ada orang. Bos. Sorry. 17-16. Lawan banyak nih. Hah? Yang mana? Masih antua, ganti gaya sudah, jang taru bola bagitu lai. Partner su tau. Iyo, iyo, iyo. 20-17. Supaya pemain juga bisa siap. Soalnya kalau pemain, pemain. Palembang. Di Aksan punya, Aksan kan? Klub. Wah, berimbang. 23, 21. Itu kasih lawan poin itu. Ya, Dek. Di dalam. 25, 21. 22, Sudah berapa kali main, Pak? Hah? Masih berimbang. Bisa. Kancang Yanto e. Palang-palang sadiki. Foul, foul. Sengaja, ya. Main lok-lok saja. Nah, begitu dong. Angkat lagi. Hasil poin 27-34. Iwan, 28-34. Ai! Waduh. 35-28. Bagaimana, Ai, sehat? Hah? Aces. 36-29. Kontrol yang baik. Apa mau kasama dulu? Out. Itu. Iya. Sini, jauh. Bisa. Seimbang, eh. Seimbang juga mantap. Hei, pemain. Astagfirullah. Hei.